Iyapa naseng wedding sukkuru alena, narekko fada-fadai aga nalolongeng bali bolana, iyatofa nalolongeng. Mega padatta rupa tau, de' nasukkuru gara-gara agi-agi naruntu sikamponna, iyatofa naseng naruntu, nappa wedding sukkuru. Narekko naitani sukses tauwe, aga naseng, we, bicana wedding toka mbo makkuaro. We, bicana wedding toka kasi pada-pada iyaro. Tapi de' nengka makkutana ki lalenna atinna makkeda, purai ga kira-kira manrasa-rasa iyaro, iyarega na de'? Karena tidak mungkin engka seddi tau, Bapak Ibu, sukses narekko de' napura narasakan yasengnge perjuangan onro ko libo'na tanae. Kadangkala engka tau menghalalkan berbagai macam cara untuk nalolongeng yasengnge waramparang. Engka namaderri tau rela sisala-sala massilussureng. Yang penting wedding sogi naseng alena. Nauzubillahi min zalik. Tsumma nauzubillahi min zalik. Aga tona kira-kira asenna? Sogi taseng aleta, tapi namo silussuretta de' tona tasipoji. Maderri lanre iyaro riolo neneta, narekko 10-ni anakna, anggaplah dua anakna, na kebetulan ceddimi bawa bale, aga maderri nafau neneta riolo. Nak, dua kitu nak massilussureng, na ceddimi tu nak bale, tassipolomu dina. Aja engka nak mangoa dina. Aro? Seakan-akan mappangaja seddi neneta riolo, tomatoatta riolo, aga naseng. Baja nak sangadie. Narekko de'na gaga nak, aja engka massisala-sala. Narekko engka pale waramparang na usalai, cedde tacceddemu. Aro, subhanallah. Dalam rangka melaksanakan salah satu kegiatan rutin atau pengajian rutin yang dilaksanakan oleh pengurus pengajian, pengurus BKMT, dan pengurus Masjid Besar Tandu Tedong. Salam dan taslim kita peruntukkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah membawa manusia dari lembah kehinaan menuju ke puncak kemuliaan. Jamaah yang kami muliakan, sebelum kita memasuki acara, maka terlebih dahulu kami akan menyampaikan laporan keuangan pengurus pengajian Masjid Besar Raudatul Jannah Tandu Tedong. Saldo pengajian yang lalu sebesar Rp18.511.000. Uang celengan Rp466.000. Uang donatur atau sumbangan dari donatur sebesar Rp300.000. Adapun pengeluaran pembinaan umat dan konsumsi sebesar Rp1.300.000. Jadi, saldo pengajian sampai sekarang atau pada malam hari ini sebesar Rp17.977.000, Rp17.977.000. Jamaah yang kami muliakan, insya Allah pada malam hari ini yang akan membawakan ceramah pengajian atau pengajian rutin adalah Bapak Ustaz Yusriadi Bahri, S.Pd., S.Pd.I., S.H., M.H. Kepada Bapak Ustaz dengan hormat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakiran ni'mahu wa yukafihi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Alhamdulillah. Sukkuruki lao ri Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu. Silalona ifafole suppajang mangaribie, nasibawai iyanaritu suppajang berjamaah. Mudah-mudahan iyaro pakkusiwiatta simata engkai iyanaritu nawalekki Puang Allahu Ta'ala. Nasaba appalang malleppi-leppi, nawedding ammani engkai iyanaritu mattukengkeng akkilalenna atitta seddie teppe, na engkaki baja sangade salai yasengnge lino dalam keadaan husnul khotimah. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Detik demi detik, menit demi menit kita lewati, bahkan kadangkala, Bapak Ibu, iyatu wettue samanna taccampe mani bawang iola. Bahkan kadangkala maderri iyanaritu tappa mompo kilalenna atitta makkadawe, esso Juma'si fale baja. Seakan-akan itu menandakan bahwa iyaro lalenna siminggue samanna campe kalalomi bawang isedding. Bahkan jangankan Bapak Ibu makkeda iyaro siminggue taccampe, ulengnge nalagi, taungnge nalagi, naulle tu kapang Bapak Ibu, tangerangi mopi iyanaritu riolo, tanriolo ri wettutta iyanaritu mappuasa 10 Muharram, ternyata engkani pemeng iyattamai yasengnge uleng Muharram. Jaji iyatu ulengnge kan iyanaritu bulan, uleng barunna to idi yasengnge umma selleng. Nasaba iyatu narekko to makkeda iyanaritu kalender Masehi, kalender secara umum. Engka toiga umma selleng, iyarega tania umma selleng, kalenderta maneng. Iyanaritu mappammula Januari sampai Desember. Tapi narekko to makkeda iyanaritu kalender Hijriah, iyanaro sitongeng-tongenna idi iyanaritu uletta yasengnge idi umma selleng. Mappammula iye ulengnge, uleng Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramalang, Syawal, Zulqaidah, dan Zulhajji. Naiyakia, yang sebenarnya yang perlu kita lakukan, Bapak Ibu, tennia makkeda melo ingerang makkeda aga iyaro pura laloi pura ifigau, tapi yang menjadi pertanyaan pada diri kita adalah, mega-eganiga kira-kira pura ipassadia untuk mangoloki Fuang Allah Ta'ala? Nasaba kadangkala iyatu seddie padatta rupa tau, biasa lanre iyaro narekko tamai tahun baru, utamanya iyanaritu narekko yattamai kalender Masehi, bulan baru Januari, be, luar biasa. Engkana mangacara, engkana iyanaritu maroja lettu tengnga benni. Nah, itu bertanda bahwa mereka bahagia nasaba naratte'moi iyanaritu tahun baru. Tapi idi sebenarnya, de'na rigaga, Bapak Ibu, engkaki bahagia, tapi yang paling utama yang harus kita lakukan, narekko yattamai sebenarnya tahun baru untuk idi, harus lebih banyak introspeksi diri, yarega istilahnya bermuhasabah. Itana-tanai aleta. Makkeda, magagani rio kira-kira iya totoku. Narekko tappa ifuajjalenni iyanaritu baja misalnya, apakah kira-kira weddinni ga salama? Pada to rekeng nalaona Bapak Ibu, narekko tolo jokka iyanaritu mapperang, supaya de iyanaritu tamate bawang, minimal kita persiapkan yang namanya senjata. Ipassadia iyanaritu aga melo ifake mammusu. Anggaplah misalnya to melo iyanaritu jokka akki Israel, iyarega Palestina, lo iewang iyanaritu Palestina, lo iduang, pasti kita harus pikirkan aga wedding itiwi supaya de tamate bawang, tidak mati konyol. Makkotoni iyanaritu sebenarna, Bapak Ibu, narekko engkai ki pikkiratta makkeda to melo mate baja sangadie, harus dipersiapkan makkeda magagani kira-kira amala-amala engkai fura ifigau, engka moiga sukku'niga kira-kira, iyarega na de'pa. Nasaba jangan sampai Bapak Ibu, sibuk ki maderri pikkirikiwi tauwe. Ternyata idi de mopa iyanatu namakessing. Sementara iyatu ki lalenna akorangnge dalam Quran surah Az-Zalzalah ayat 7 dan 8, kan pura mettoni naparingerrangi ki Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Engka toi iyanaritu cedde pappigau decetta, pasti nawalekki Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Makkomoto iyanaritu sebalikna, namoto cedde iyanaritu kesalahan, dosa yang kita lakukan, maka pasti kita pun akan dibalas oleh Allah. Jadi perbanyak doa. Terutama iya ulengnge kan mumpung masih bulan Muharram. Makessittu Bapak Ibu ibaca faddoangenna pangulutta Nabi Adam. Yang menurut salah satu referensi, iyatu pangulutta Nabi Adam ri wettunna ipessu pole suruga, iya mani itarimai paddoangenna, illau dampenna pangulutta Nabi Adam ki Puang Allah Ta'ala bertepatan pada bulan Muharram. Jaji makessittu ibaca paddoangenna pangulutta Nabi Adam, aga iyanaritu, "Rabbana zalamna anfusana wa illam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Eh Puang, iya nakasi Puang iyanaritu tau gau bawangngi aleku. Wa illam tagfir lana, narekko de kasi Puang taddampengekka, wa tarhamna, na de to kasi tamaseika, lanakunanna minal khasirin, iya natu kasi Puang tau rogi. Apalagi ko to mabbicara dosa, naulle tu kapang sere-are ki engka ki lalenna masiji e, Bapak Ibu. De tu kapang gaga tau tanggungi alena makkeda iya de gaga dosaku. Makanya dari itu, mumpung bulan Muharram, perbanyaklah baca doa ini, wedding ammani Bapak Ibu, naddampengekki Puang Allah Ta'ala, na engkaki baja sangadie, lesuki pammasena Puang Allahu Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, aga iyanaritu makessing ifigau Bapak Ibu? Narekko nalekki Puang Allah Ta'ala iyanaritu umuru malampe, umuru majjappa, iyanaritu perbanyaklah syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Detu gaga cau'i Bapak Ibu narekko maraja sukkuruki. Apalagi kan Puang Allah Ta'ala aga nasekki lalenna akoranna. Dalam Al-Quran surah Ibrahim ayat 7, "Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Narekko engka iyanaritu naseng Puang Allah Ta'ala, tasukkuruki pabbereku, de tekki utambai ngetta. Tapi ingat kata Allah, narekko engkai tassakkareng pabberena Puang Allah Ta'ala, maka tu mapeddi paccallanna. Jaji iyatu sebenarna idi Bapak Ibu, narekko to melo iyanatu natambaingekki dalle'ta Puang Allah Ta'ala malemma, maraja sukkuruki. Magi tamakkeda malemma, nasaba Puang Allah Ta'ala moto podakki, na alena moto melo malekki pa, iyanaritu pappinyameng. Cuman yang terjadi sekarang, taparajangekka dampe Bapak Ibu. Mega lanre padatta rufa tau, samanna de'na sukkuru. Mega. Nah, yang menjadi pertanyaan, aga kira-kira Bapak Ibu mancaji saba makkokkoe na mega silussuretta de'na sukkuruki Puang Allah Ta'ala? Yang pertama, kadangkala padatta rufa tau na de'na sukkuru Nasaba mega fadatta rufa tau, iyapa naseng wedding sukkuru alena narekko fada-fadai aga nalolongeng bali bolana, iyatofa nalolongeng. Mega padatta rufa tau, de' nasukkuru gara-gara agi-agi naruntu sikamponna, iyatofa naseng naruntu, nappa wedding sukkuru. Contoh, mancaji polisi i anakna bali bolana, iyapa naseng wedding sukkuru alena narekko mancaji polisi toi anakna. Padahal iyaro anakna papposongeng. Pekke carana tau papposo e wedding mancaji polisi? Alena mopa tu lo iparutusu. Aro. Bahkan kadangkala engka padatta rufa tau mancaji kepala desa isi kamponna, lo toi mancaji kepala desa. Padahal alena, anggaplah misalnya de' napura massikola, pekke carana loki mancaji kepala desa narekko de' tapura massikola? Contoh. Aro? Bettuanna aga, Bapak Ibu? Iyatu nalekki Fuang Allah Ta'ala engka maneng iyatu dalle'ta meskipun beda-beda. De' nafada-fada, nasaba iya maneng metto riasengnge bangsana rufa tauwe ada kelebihan dan kekurangan. Jadi tidak mungkin loki pada-pada aga nalolongeng sikampotta bali bolata, iyato talolongeng. Ajja'na tamabela mala contoh, Bapak Ibu. Ajja'na tamabela. Coba gare. Pasti pada puraki mita yaseng bale. Bale, iyaro yanrewe. Coba berpikir cedde, Bapak Ibu. Iyatu balewe, aga kelebihan yalengngi ki Fuang Allah Ta'ala? Yalengngi amaccangeng mannange ki lalenna waide, monro. Itu kelebihan ikan. Sementara, coba gare taperhatikan, Bapak Ibu, manu'-manu'e. Aga tosi iyanaritu kelebihan yalengngi ki Fuang Allah Ta'ala? Kelebihan yalengngi manu'-manu'e ki Fuang Allah Ta'ala, naulle luttu. Luttu, subhanallah. Tapi ingat, Bapak Ibu, uppanna iye balewe, iyapa nasengngi wedding sukkuru alena, narekko naulle to luttu pada manu'-manu'e, maka yakin dan percaya, lettu mate iye balewe, tidak mungkin engkai manyameng pappineddinna. Magai, nasaba tennia metto iyaro kelebihan iyalekki. Makkomoto sebalikna, narekko iyaro manu'-manu'e, iyapa naseng wedding sukkuru alena, narekko naulle mannange pada balewe ki lalenna waide, maka yakin dan percaya, pura de'na nabahagia iye manu'-manu'e lettu mate. Magai, nasaba tennia metto iyaro kebahagiaan yalengki Fuang Allah Ta'ala. Tapi coba gare, narekko iyaro balewe onna, tanpa kecemburuan, kecemburuan sosial, laoki manu'-manu'e, nanikmati bahwa kelebihan yalekki Fuang Allah Ta'ala, maka insya Allah manyameng pappineddinna balewe, bahkan dia dapat bermain dalam air. Makkotoni tu yasengnge idi bangsana rupa tauwe, Bapak Ibu. Akko engkani iyanaritu mancaji misalnya seddi PNS, mancaji misalnya P3K, sukkurukini iyatu. Ajjana waseng tacemburusi lao akki pengusaha paggalungnge. Nasaba kadangkala engka padatta rupa tau makkoro, padahal seandaina tasukkurukini mancaji P3K yarega PNS aleta, maka itu sungguh sangat luar biasa. Magai? Nasaba egana mua tau melo mancaji PNS, egana mua tau melo mancaji P3K, tapi de' kasi iputotoi ki Fuang Allah Ta'ala. Jaji ajjana tacemburu akki paggalungnge. Meskipun sebenarnya iyaro paggalungnge masessa moto. Memang mega wassele'na, tapi de'ni tu taita anrasa-rasangenna. Dan inilah yang terjadi sekarang, Bapak Ibu. Mega padatta rufa tau, narekko naitani sukses tauwe, aga naseng, we, bicanna wedding toka mbo makkuaro. We, bicanna wedding toka kasi pada-pada iyaro. Tapi de' nengka makkutana ki lalenna atinna makkeda, purega kira-kira manrasa-rasa iyaro iyarega na de'? Karena tidak mungkin engka seddi tau, Bapak Ibu, sukses narekko de' napura narasakan yasengnge perjuangan onro ko libo'na tanae. Saya teringat, Bapak Ibu, iyaro ri wettukku 1 tahun yang lalu, alhamdulillah, ikontrakka maccerama akki perbatasan Malaysia Indonesia, tepatnya di Sei Nyamuk, engka koro yaseng luar biasa suksesna, Bapak Ibu. Bayangkan, kadangkala koro, Bapak Ibu, saking suksesna iyaro, iyaro maderri narekko akhir tahun, kan maderri mega tau mala iyanaritu dui. Iyarega tau melo tama ramalang, mega mattare dui ki bangnge. Subhanallah. Iye saking sogina iye yasengnge Aji Andeng akki Sei Nyamuk, kadangkala iyaro pagawe bangnge jokka millau akkoro ki Aji Andeng untuk menalangi. Makkeda, alekki pattama yolo duita, nasaba mega tau melo mattare dui. Aro saking sogina. Tapi ternyata setelah saya bertanya, Bapak Ibu, pura motoi naseng kasi menderita. Pura motoi naseng kasi iyawa bolana mi tauwe iyanaritu monro. Aro? Jadi tidak ada itu orang yang sukses tanpa melalui perjuangan. Cuman kadangkala makkoro saisa tauwe. Tappa melo monro yase, gangkanna maderri buang, de'na sedding alena. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, ajja'na tamabela, Bapak Ibu, lao iyanaritu ki Sei Nyamuk mala contoh. Saya yakin mega tau sukses iye essoe akki Tanru Tedong. Coba gare tatana-tanai, makkeda langsung ki ga makkotu suksesta, iyarega pura motoki ga manrasa-rasa. Kemungkinan besar, Bapak Ibu, pura moto itu kasi manrasa-rasa. Ajja'na tamabela, Bapak Ibu, pakkapala akorangnge na bawang. Weh, maderri engka tu seddi tu matoa aga naseng narekko mengkalinga imam hafiz 30 juz, aga naseng, weh, kessinna mbo batena ero anakna tauwe pakkapala akorang. Tapi pura moto itu kasi manrasa-rasa. Temmakkeda ele, temmakkeda tengngesso, temmakkeda wenni, bahkan bisa jadi lettu subuh. Akora bawang kasi tuli nakatenni. Dia rela tinggalkan orang tua demi untuk menghafal Al-Quran. Aro? Jadi butuh memang perjuangan yang namanya hidup ini, Bapak Ibu. De'gaga tau langsung berhasil tuo ko libo'na tanae. Istilah pepatah, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Dan insya Allah, siapa yang berusaha hari ini, maka dialah yang akan menuai kesuksesan di hari yang akan datang. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, aga passabarenna, Bapak Ibu? Makkokkoe padatta rupa tau namaderri makurang sukkuru. Yang kedua, kadangkala engka padatta rupa tau, iyapa nasengngi wedding isukkuruki, iyarega iyapa nasengngi dalle narekko dui. Iyapa nasengngi dalle narekko waramparang. Kadangkala engka padatta rupa tau, iyapa nasengngi dalle narekko jabatan. Padahal ingat, Bapak Ibu, namotu kesehatan dalle motoki padatta rupa tau. Dan sebenarnya kesehatan itu, Bapak Ibu, adalah rezeki yang luar biasa dan bisa jadi lebih tinggi daripada harta dan jabatan. Coba gare tamapikkiri cedde. Anggaplah misalnya, Bapak Ibu, mega maneng duita. Weddikki jokka-jokka. Weddikki iyanaritu manre aga iyatu melo tanre. Wedding tappatelli bawang, tapi coba gare bayangkan Bapak Ibu, narekko to pallasa-lasanna. Wedding mopi ga tafake iyatu duita jokka-jokka rekreasi? Tidak mungkin. Coba gare, mega duita, tapi napallasa-lasanni. Wedding mopa ga tanre maneng agagae? Aro? Jadi kadangkala iyatu yasengnge dalle kesehatan, iyapa namaderri sadar saisa bangsana rupa tauwe makkada, "We, dalle loppo pale narekko sehatki," engka mani malasa nappa sadar. Engka mani leokki lalenna rumah sakit. Padahal ri wettunna iyanaritu de'na malasa, seakan-akan, we, de' metto naitai makkeda, malasa ammana ko mappakkoi kedoku. Lo inase jokka mappallaung, de'pa namassubajang subuh, jokka memenni nasalaini bolana. Iya mani nalesu tengnga benni mani. Makkoro tuttu tanpa dia pikirkan kesehatan. Narekko takkala mappallaungngi, nauzubillah, nallupai manre. Padahal ingat Bapak Ibu, jangan sampai kamase siabbuki mappaddeppungeng dui, ternyata lasa folena karena Anda tidak perhatikan yang namanya kesehatan. Coba gare tabayangkan Bapak Ibu. Anggaplah misalnya tamatni rumah sakit. Ya. Kebetulan engkai iyanaritu mapeddi matatta suali. Suali mua. Tapi makkedai iyanaritu dottoro'e, iyapa nawedding makessing matatta narekko yoperasi, tapi anggaplah misalnya makkeda narekko operasiki 500 pa juta nappa wedding makessing operasitta. Saya yakin dan percaya, mega tau aga naseng, narekko engka memeng mua duina, bahkan narekko sussa-sussa cedde napassa kapang alena makkeda, "Taroni ria operasina, taroni ria, alani duiku 500 juta, yang penting sehat mokka." Aro? Nappai sadar makkeda ternyata yang namanya kesehatan itu sangat penting. Makanya Bapak Ibu, ajja nakamase tuli tapassibanding-banding aleta sibawa tauwe. Narekko pale sogi waramparangngi tauwe, cukuplah Anda kaya dengan kesehatan. Sukkuru marajaki Bapak Ibu, engka na wedding tanre, wedding motoki laoki masiji'e massumpajang berjamaah. Agana asenna, sogi taseng aleta, tapi samanna de nengka irita bulu matatta ki lalenna masiji'e. Padahal kan idi pada meloki enentu lesuki pammasena Fuang Allah Ta'ala. Nah, makanya dari itu, mudah-mudahan ada kesadaran dalam diri kita sehingga hilang rasa iri dan dengki kepada orang. Taroni iyatu tauwe sogi-sogi. Narekko pale de gaga dalletta idi mega-ega, we, sukkuru marajaki Ibu. Narekko misalnya taulleni sipulung-pulung keluargata. Subhanallah. Dan yang terakhir, yang terakhir, magi iyaro makkokkoe Bapak Ibu, namega padatta rufa tau, samanna makurang sukkur lao ri Fuang Allah Ta'ala, karena persoalan seakan-akan saisa padatta rufa tau, de nasadar makkeda iyatu yasengnge dalle berupa harta, jabatan itu hanyalah titipan dari Allah. Maderri engka tau de nasadar. Gangkanna nasaba de nasadar, kadangkala engka tau menghalalkan berbagai macam cara untuk nalolongeng yasengnge waramparang. Engka namaderri tau rela sisala-sala massilussureng. Yang penting wedding sogi naseng alena. Bahkan kadangkala engka tau rela sisala-sala mabbali bola. Yang penting naseng wedding ammani sogi-sogi ka. Nauzubillahi min zalik, tsumma nauzubillahi min zalik. Aga tona kira-kira asenna Sogi taseng aleta, tapi namo silussuretta de' to natasipoji. Makanya, iyatu iya Bapak Ibu, engka pappangajana sedde tomatoatta riolo upoji ladde. Magai, iyatu riolo tomatoatta, narekko purani massuppajang mangngaribi, iyarega massuppajang issa, nolli manenni sibolana manre sipulung-pulung, manre sibawa. De'na makkeda niga pole, niga manre. Dia berusaha makan sama-sama. Ah, ternyata engka pale hikmah. Aga hikmah wedding iala narekko manreki sibawa riolo neneta? Maderi lanre iyaro riolo neneta, narekko sipulunni anakna, anggaplah dua anakna, na kebetulan ceddemi bawa bale, aga maderri nafau neneta riolo. Na dua kitu nak massilussureng, na ceddimi tu nak bale, tassipolomu dina. Ajja engka nak mangoa dina. Aro? Seakan-akan mappangaja sedde neneta riolo, tomatoatta riolo, aga naseng. Baja nak sangadie. Narekko de'na gaga nak, ajja engka massisala-sala. Narekko engka pale waramparang na usalai, cedde taccedde'mu. Aro, subhanallah. Sukkuru pasedding iyanaritu narekko inawa-nawai neneta riolo batena mappangaja. Na iyatosi saisa tauwe makkokkoe, samanna iyanaritu maderri engka tongeng saje tu tau aga naseng, de urusu'i. Engka toga wedding muanre de to gaga, tennia urusakku. Padahal namo silussurenna. Magani rio ko tolei? Magani kira-kira narekko alena lo mabbere? Aro? Nauzubillahi min zalik, summa nauzubillahi min zalik. Makanya, de' tu nasala, Pak, narekko makkedai maderri iyanaritu seddie tau accata. Narekko persoalan waramparang, sappa'mi tapi ajja talellung. Cicopi ufakkoling, narekko persoalan waramparang Bapak Ibu, aga maderri napapparingerangi tomatoatta, sappa'mi naseng tapi ajja talellung. Narekko to makkeda lellung, pada laona narekko mallellung manu. Ha, coba gare bayangkan Bapak Ibu ko to mallellung manu. Narekko takkala iritai iyaro manu'e, temmakkeda tauwe engka kawe wedding todokki. Temmakkeda tauwe engka pecah beling, engka wedding mirei ajeta. Nasaba takkala irita, pokokna ipassa alewe, lellungi iyaro manu'e. Bahkan kadangkala namo tama wettu lohoro'e, de'to ijampai. Magai? Nasaba takkala iritai, jangan sampai massupajakki naseng na de' sisellengnya iyaro manu'e. Tapi narekko to massappa manu, narekko engkai pale irita, berusahaki tikkeng. Tapi narekko de' iruntu natappa tama wettu suppajengnge, mabbang misalnya tauwe ki masiji'e. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Taro yolo ipappisau. Nasaba tama wettu suppajengnge. Iyaro yaseng tau massappa. Makkotoni tu narekko engka tau mallellu dalle iyarega waramparang. Maderi lalo. Namo kasi iyanaritu cemmena samanna de'to nasilalongeng. Nasaba iyaro ki pikkiranna waramparang, waramparang, waramparang. Namo iyanaritu melo mattobbang kanuku misalnya. Samanna de' naperhatikan. Nasaba pikkiranna harta, harta, harta. Pekkogi carana wedding tattamba waramparakku. Tapi narekko engka tau massappa dalle, subhanallah. Narekko pale tau jokka pasae, naratte wettu suppajang, narekko mitauki pale engka melo mala agagatta, siseleki. Aja tosi naiturusi iyaro pangellie. Apa engka tongottoha tu tau, astagfirullah, mabbalu. Samanna iyanaritu aga naseng takkala engka pangelli. Padahal ingat Bapak Ibu, jekke amma nakamase, siabbuki mappaddeppungeng waramparang, na de' moto tanyameng-nyamengi, nalesuki ki pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda ammangi, Ustaz, narekko de' pale iyanaritu yanyameng-nyamengi idi, ana'ta pa matu. We, Pak, iyaro yasengnge ana'ta, idi mettoga tanggungi dalle'na iyarega Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala. Nanamoto iyanaritu de' tapassadiangngi, tapi totona metto iyaro ana'ta wedding iyanaritu sogi tallangga-langga, insyaallah nailomo-lomongeng dalle'na ki Puang Allah Ta'ala. De'ga tateppe. Coba gare tamappikkiri. Mega mua tu tau maderri rampe makkeda, "We, ko iritai mbo iyanu riolo, de' makana mbo wi. Masagena lanre." Aro, itu tandanya Allah yang memberikan rezeki. Bahkan coba gare, Pak. Coba gare iyanaritu tangerangi seddie yasengnge namo. Namo. Ha, coba-coba. Tamappikkiri cedde. Iyatu kan namo e, Pak, dara nanre. Dara. Narekko akkaleng ifake, de'na naweddikki naikking nala darata. Nasaba nappai lo maddeppe iyaro namoe, de'pa iyaro namajekke'ki olita, nappai maddeppe yengkalinga suarana. Aro berusahani mpunoi. Jaji lebbi pero narekko majjekke memenni. Tapi subhanallah, apa yang terjadi? Nasaba iyaro yasengnge dalle, Puang Allah Ta'ala malengngi atanna, tau toga, olokolo toga, termasuk namo. Maderri mabbate mani bate ikking namo e, nappa irita makkeda, "We, puraka pale nanre namo. Puraka pale naikking namo." Aro? Padahal narekko idi iyanaritu melo, iyanaritu makkeda, "Taro na ikking namo," tidak mungkin. Itu tandanya bahwa Allah yang mengatur rezeki hambanya. Tidak ada yang tidak mungkin. Makanya, janganlah terlalu risau. Makkeda untuk anakku, untuk agakku, untuk agakku. Puang Allah Ta'ala. Yang kita harus risaukan adalah engka muiga anakta kira-kira massupajang narekko engkai isalai? Engka moiga kira-kira anakta naillo doangekki narekko engka isalai? Nasaba iya manitu idi itajeng-tajeng, yasengnge seddi tu matoa parillaung doanna anakta narekko engkani lesu ki pammasena Puang Allahu Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan hikmah atas pertemuan kali ini, agar kita senantiasa mengarungi dunia ini dengan penuh cinta dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah pengajian, pengajian rutin yang telah dibawakan oleh Bapak Ustaz Jusriadi Bahri, S.Pd.I., S.H., M.H., dari Kabupaten Wajo. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh beliau dapat kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, dan sebagai kesimpulan ceramahnya bahwa selama kita masih diberikan kesehatan dan kekuatan hidup di muka bumi ini, marilah kita berlomba-lomba dalam kebajikan dan tidak pernah melupakan yang namanya salat lima waktu, meskipun dalam keadaan sesibuk apapun. Olehnya itu, kami dari pengurus pengajian yang diketuai oleh Bapak orang tua kami, Haji Sanuddin Rukka, Ketua BKMT, Kakanda Ibu Hajah Ika Haris, dan Ketua Pengurus Masjid Besar Tado Tedong yang baru, Bapak Haji Muhammad Tasdir, mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran Bapak Ustaz di masjid kita ini yang jauh-jauh dari Kabupaten Wajo, khusus datang di masjid ini memberikan kita ceramah agama atau pencerahan dalam kehidupan sehari-hari kita. Mudah-mudahan dalam perjalanan pulang nanti senantiasa mendapat perlindungan dan keselamatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Lebih dan kurangnya dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.